Petrúnella, þið hérna höfðu þetta af, kláruðu þennan leik. Já, sterkur sigur í dag. Já, þú hérna, þið tókst sérstaklega alltaf að setja skotið í niður þegar þær virtust að vera að síða á okkur. Já, það bara mitt hlutverk í þessu liði að skjóta á okkur skotum. Það breyst ekki enn, það voru okkur skotið í kvöldlega hlutverkinu. Hérna, núna eruð búin að taka þó náttúrulega leikileg röð. Eruð komin í svona óstöðandi ham? Við erum bara að bæta okkar leik og spila saman, hafa gaman, varnarleik einu að smetta saman. Þannig að við erum já bara á góðu leið með að halda áfram þessu sjúkvöld. Herra, ok, takk. Takk.